Dawtmi nulepa unau hna nan dam cio hna maw? Lengcung Tlang Channel lunglawm in kan i don hna. August nali zanlei thawng chimnak cu kan ṭhan cang lai. August na thum Timit lei kahdohnak kong he pehtlai in CDF Zophei cathanh ka rak chimh hmasa lai. Timit hleidonh ding in a rami sac ralhrang lungkhar lei in a kaimi minung 80 tluk cu CNA, CJDC ralkap, CDF Zophei, CDF Hakha, CDF Thantlang le CDF Lautu nih August na thum ni ah vui hnih tiang an kah hna i ralhrang lei in minung pathum an thi i hliam a tuarmi zong an um. August na thum ni kahdohnak hi a pikpak tete in suimilam pakhat in an i kap i a fak deuh kahdohnak a chuah hi vui hnih a si. A vui hnihnak hi zanlei do a si cang caah a thimi le aa hliammi hngalh khawh a si lo. Ralhrang lei nih hriamnam ngan an hmang lengmang caah naih khawh an si rih lo i ralhrang zong an umnak hmun in an chuak ngam rih lo. July ni 31 ni in August ni thum ni tiang kahdohnak a um i ralhrang lei zong an kir lo caah CDF phu fonh zong nih a hram in kan bawh rih hna. Ralhrang le Timit lei ah hmunhma lak an timh caah kahdohnak hi pehtlai in a chuak kho rihmi a si. Mur ramkulh Laman khua palik sakhan i ummi sac ralhrang pawl nih meithal cuh duhning paoh le ningcang loin an kah ruangah zeihmanh sualnak ngei lomi Mun mino Kumin let cu meithal kuan nih cun a khen i a nunnak a liam. Mur ramkulh Lamin palik sakhan i ummi sac ralhrang pawl nih zeihmanh sullam um lo le zeihmanh konglam um loin meithal hna cu an duh ning paoh in ningcang loin an kah ruangah palik sakhan pawng i a kalmi Mun mino a simi Min Le Aung cu mah kuan nih cun a khen caah a nunnak a liam tiah Mun rungvennak phu thlanglei committee hna nih cun cathanh an chuah. July ni 31 zan suimilam 11 hrawngah Mun mino Pu Min Let Aung hi cu sac ralhrang pawl nih an sakhan pawngah an thah hi a si tiah theih a si. Ralhrang pawl nih an thahnak kong he pehtlai in August ni thum ni ahcun thawngthanhnak an tuah i mah bantukin Mon mino le Mon mipi pawl ningcang loin an thahtu sac ralhrang pawl hna hi kan doh hna lai tiah an cathanh chungah hin cun an langhter chih. Sac ralhrang pawl nih hin mino pawl cu ral ah an ruah hna pinah sac ralhrang pawl nih zeihmanh sualnak ngei lomi mipi pawl an thahmi hna kongah ahohmanh nih ṭuanvo zong an la lo. Cu lawng zong si rih loin sac nih uknak an lak chung paoh hi cu Mun mino si hna seh, Mun mipi pawl si hna seh, aho kan si hmanh ah kan him lai lo caah sac ralhrang pawl hi cu do i an hram i bawmh hi Mun mipi hna nih kan ṭuanvo a si i Mun mipi vengtu ralkap hna nih hin cun sac ralhrang pawl hi cu kan doh ko hna lai tiah an cathanh chungah cun an langhter chih. Mimyo ah ralhrang pawl nih cycle aa citmi mino pakhat cu zeihmanh sualnak ngei loin an kah i a thi. Mandalay ramṭhen Mimyo luhnak kai sac ralhrang pawl chekhlainak kai a simi Chohtaw kai ah July ni 31 zan suimilam 10 hrawngah cycle in a rak rami mino pakhat cu sac ralhrang pawl nih an kah i a thi tiah tualchung mi hna nih cun an chim. Mah cycle in a rak rami mino pakhat cu sac chekhlainak kai ah a dir duh loin a lanh ruangah kan kah hi a si tiah sac ralhrang pawl hna nih cun an puh i an kah hi a si. Mimyo ah July ni 31 zan suimilam 10 hrawngah hin meithal puah thawng vui-hra theih a si i zeihmanh sualnak ngei lomi mipi minung pakhat cu sac ralhrang pawl nih hin an thah pinah Awngtukha sang i ummi mino pakhat zong sac ralhrang pawl nih hin an thah tiah theih chih a si. An thahmi hi kum 30 le kum 5 hrawng minung a si i cycle a dir duh lo ruangah kan kah hi a si tiah sac ralhrang pawl nih cun an chim hi a si. Amah hi khoika khuami a si i a min aho si ti zong theih a si lo. Memyo luhnak ka i ummi Chohtaw ka i a hngakmi ralhrang pawl nih hin chekhlainak an tuah tikah an strict pinah zu an rih peng i mipi pawl hna cu an hro an cil hna. Mawṭaw mongtu pawl hna cu tangka an hal lengmang hna tiah tualchung mi hna nih cun an chim. July thla chung lawngah sac ralhrang minung 12 hna cu a lempan ṭan a ṭhu sisin i a simi sniper phu hna nih cun an thah hna. Kayhin ramkulh chungah July thla thlakhat chung lawngah sac ralhrang minung 12 hna cu a lempan ṭan a ṭhu sisin i a simi sniper phu pawl hna nih hin an thah hna tiah thawng theih a si. Prusu peng. Ṭhikhuṭaw ah rallam a sial in hmun a khuarmi sac ralhrang Khamaya 12 sih phu hna cu a lepantan a ṭhu sitsinyi phu hna nih vuili tiang an kah hna i cu an kah hna ahcun sac ralhrang lei in minung pariat an thi. Pakhu peng Loimaku tlang chungah umhmun a khuar i ummi sac ralhrang pawl hna cu mah sniper phu pawl hna nih hin an kah ṭhan hna i sac ralhrang minung pakhat a thi. Mube ah sac ralhrang pawl hna cu mah sniper phu pawl hna nih hin an kah ṭhan hna i sac ralhrang lei in minung pathum an thi tiah Alepantan a ṭhu sisinyi phuai nih cun thawngthanhnak an tuah. Kayin ramkulh Shan ramkulh thlanglei Phekhung le Nemi ah umhmun a khuar in rallam a sialmi sac ralhrang pawl hna cu a lepantan a ṭhu sisinyi phu le Kayin ni ṭangṭi phu fonh hna nih hin an doh lengmang hna tiah theih a si. Yangkung ramṭhen Kuncian Kung peng Tonglan khua palik sakhan cu August ni thum ni zinglei ah Leiseh mama bom pahnih in kah a tong tiah NUG Amyotha Ngiwai phu le Kakuayi Wanci ṭhannak nih cun thawngthanhnak an tuah. August ni thum zinglei suimilam pakhat le a cheu hrawngah Tawlan khua i ummi palik sakhan hi cu mipi vengtu ralkap hna nih Leiseh mama bom pahnih in an kah hi a si i hi an kahnak ah hin inn zong a rawkmi a tam ngaingai tiah theih a si. Mah bantuk ṭhiamṭhiam in Hmyo-Ukala peng Tunandah lamcung zongah August ni thum zinglei suimilam 9 le minute 25 le zan suimilam 10 le minute 8 hrawngah bomb puah thawng le meithal puah thawng hna cu kan theih tiah tualchung mi nih an chim. Mah lawng cu si loin Ashi Dukung le Hmyo Dukung aa tonnak hmun Kanhin Minsong Shi lamcung zongah zan suimilam 9 le minute 40 hrawngah bomb puah thawng vui hnih kan theih tiah tualchung mi hna nih cun Yangkung Khatin media ah an chim. NUG cozah i Australia ram lei kuzale zung cu an hun i mah hunnak puai ahcun Australia ram i Hluttaw amat pawl le ramdang vuanci pawl zong an kai ve. The Australia Green Party nih NUG cozah cu Kawlram i phungning cozah a si tiin kan cohlan tiah an thanh. NUG Australia ramlei kuzale zung cu August na thum 2022 ah an hun i Australia ram i Hluttaw amat pawl le ramdang vuanci pawl zong an kai tiah NUG cozah i Australia ramlei kuzale zung nih cun an thanh. Hi zung hunnak ahhin Australia i thazaang a ṭhawng ngaimi ramkhel party a simi The Australia Green Party nih NUG cozah cu Kawlram i phungning cozah a si tiin kan cohlan tiah an thanh hlei ah Australia i a dang ramkhel party hna zong nih cohlan ve dingin forhfialnak an tuah chih tiah theih a si. Hi zung onnak puai ahhin Australia ram i ramdang le vuanci pawl an kai pinah New Zealand ram, Australia ram he aa pehtlaimi Dutya Maha Minci zong aa tel kho ve tiah theih a si. Arthu phi cu pehtlai in kan hal lai tiah Dan Amachi a simi U Caw Myo Htun nih cun a chim. Arthu pi a hun luh khawhnak hnga ramdang hna sinah cun pehtlai in kan hal lai tiah NUG Kawlram lei Kula Tamaka Ame Kuzale a simi U Caw Myo Htun nih cun a chim. Hi bantuk bia a chim hi America rampi i sac ralhrang duhlonak an langhternak puai ah U Caw Myo Htun nih cun a chim hi a si. Sac ralhrang nih minung lungthin ngei loin mipi an thahmi hna hi kham khawh dingin phungning tein arthupi cu kan har rih lai. Ram cheukhat hna nih cun harnak a kan bawmh khawh tawk in a kan bawmh ve ko nain a tlam a tling rih lo. Micheu nih cun a si kho lo a timi zong an um ve nain ram khat kan si nak ning in pehtlai in kan har rih ko lai. Fak deuh piin hi kong hi chim a hau tiah U Caw Myo Htun nih cun a chim. Ram ram khat ah minung a bubu in thahnak, ram chung i sualnak, miphun tlau dingin thahnawnnak le minung vialte cung i tuahmi sualnak cu rampi a veng dingmi hna nih a ven lo a si ah amah hrimhrim nih cu thil cu a tuah ahcun responsibility to protect arthupi cu a tak in rianṭuan a herh tiah a chimchih. Iran lehrulhnak caah tiin Saudi Arabia le UAE sinin hriamnam tampi zuarh dingin America nih cun hnatlakpinak a ngei. Iran ral in runvennak ding caah tiin Saudi Arabia le UAE hna sinin hriamnam tampi zuar dingin America President Joe Biden nih August 2 ni ah hnatlaknak a ngei. A luanciami ca nichuahlei khual a tlawnnak ah Saudi Arabia hruaitu tampi hna he tonnak an ngeih hnuah US tangka billion 5 man thilri pawl cu zolh dingin a hon can hi a si. August ni 3 ni kahdohnak ah sac ralhrang lei in minung 25 an thi i mipi vengtu ralkap minung pakhat a nunnak a liam i minung pakhat tlaih a tong tiah Yangkung Khat media nih cun a langhter. Mah sac ralhrang minung 25 a thimi hna hi Kachin ramkulh chungin minung 11, Sagaing ramṭhen chungin minung pasarih le Mon ramkulh chungin minung pasarih hna an si. Mipi vengtu ralkap minung pakhat a nunnak a liammi le tlaih a tongmi hna hi Sagaing ramṭhen chungin an si. Kan thawng chimnak cu mah vial kan ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lengcung tlang China dirkamh i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run inn chung tual ah, chungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law.